Seapa , Seapa , Seapa . tšau , sõbrad . mina olen Anne-Mai ja teie vaatate sarja Tähesäras näo . me kohtume erinevate näoinimestega , kuulame nende lugusi , nende mälestusi , nende rõõme , nende muresi ja teie saate vaadata sarja igal pühapäeval Nõo valla koduleheküljel . mina lendan siia-sinna , otsin kohta , kuhu külla minna . täna läheme külla Annika Tellissaarele . tere , Annika . tere . kuhu me sattunud oleme ? Te olete jõudnud Pärnaõiele . Ma ei oskagi öelda , lihtsalt ongi Pärnaõie , et neil ei ole nagu ei talu ega kinnistu , vaid lihtsalt Pärnaõie . ja see on ju sinu kodu . ja meie kodu . mis selles koduhoovis siin toimub ? Meil toimuvad siin suviti kontserdid , niimoodi 2-3 tükki , ütleme . proovinud nii-öelda sellest ajast just nädal tagasi 15 aastat ja nädal tagasi siis jah , 6. aprill me siia nii-öelda päris sisse kolisime . Et sai just 15 aastat jah , et ja päris 15 aastat oleme tõesti iga suvi siin 2 või 3 kontserti teinud , kuna ise nagu kontserdite ja muusika asjadega toimetame . Saan aru , et ei ole ju kogu elu Nõo vallas elanud . aga kuidas on elada Nõo vallas ? jah , nagu tulimegi siis 15 aastat tagasi selles mõttes , et otsisime kodu päris pikalt , elasime Tartus üürikorteris ja tegelikult olen mina üldse Viljandist pärit , nagu Viljandimaalt . ja koduotsingud viisid meid küll Vara valda ja käisime siin Külitse kandis vaatamas , seal polnud siis veel neid põllu peal neid maju ega midagi , aga kuidagi see , kuna Vello on ise siit Elva Konguta juurest pärit , siis me nagu kiskus nagu siiapoole ja ega me esimese korraga nagu seda maja siin ei märkanudki , kuigi ta on ju täiesti tee ääres siin Tartu-Valga maantee ääres yeah. . et aga esimese hooga teda ei märkanudki , et oli nii-öelda siia põõsaste sisse ära mattunud ja heinamaa sisse , et see nagu pilt avanes alles teisel korral , et jõudsime nagu õige kohani , kui me selle internetist leidsime mm-hmm. . köidab kohe pilku selline vana laud ja kivisein , et hästi müstiline ja maakodu hõnguline . jah , ta on nii-öelda vanast ajast , siis proua Koidula , kes meil naabritädi on , siis tema vanaema oli siin Senni , kui ma nüüd õieti jah mäletan , siin proua Senni orav . tema siin oli siis kõrtsipidaja vanal Eesti ajal ja see ongi nagu vana kõrtsihoone , tee viiski vana tee ju siit nii-öelda Kõrtsi ja Alt Veski vahelt siis läbi üle Elva jõe  et väga legendaarne on ka proua Koidula kodunimi on tema , nende nimi on Tõravere ärikoht , et võib-olla siin kohalikud inimesed ei teagi , aga see äge eestiaegne nimi nii-öelda . et ja ta ongi nagu jah , vist kunagi nii olnud ja see maja on veel pikem olnud , et me oleme ta nüüd natukene on siin maha lammutatud mingi aja jooksul ja siis natukene tagasi nagu teda siin taastanud , aga jah . Nii ta on sattunud meile siia koduks , et ennast ka võlus seesama maakivi , punane tellis ja palkmaja , et see nagu tekitas selle mingisuguse huvi nagu teada , mis siin on rohkem juhtunud , aga proua Koidulal , kuna vist 100 aastat tagasi umbes oli maapõlemine , siis nagu varasemast ajast nagu ka mingeid pildimaterjali ei ole ja nagu ta ütles , et tollel ajal nemad nagu ei osanud seda hinnata ega koguda ega noh , et selles mõttes natukene kahju , et võib-olla kuskilt leiaks , kui natukene rohkem kaevaks , aga ei ole jõudnud veel sinnamaani . aga see koht on eriline sinu jaoks , esiteks on see ju kodu ja teine on ikkagi see , et siin koduaias need kontserdid , mis toimuvad , kuidas sa ise neid kutsud , koduaia kontserdid , õuekontserdid ? jah , meil ongi nad nagu Pärnaõie talu kontserdid ongi niimoodi saanud või õuekontserdid siin . et
natukene see maanteemüra, mille siin teeb natukene muret, et siis on nagu väga kindlal ajal ja kindlal kellaajal saab neid ainult teha, et siin mõni küsib ka, et miks nimelikul päeval, pühapäeval ja nii, aga siis on meil see maanteemüra siin kõige väiksem ja tasasem. Ja eks nad sündisidki sedasi, et esimene aasta, kui me siia kolisime, siis me nagu oleme väike selline pereettevõtte, teeme kontserte ja olid meil lindpriide kontsertid ja siis otsustasime, et teeme nagu selle lõpukontserti siin kodus, noh, omadele, nagu nii öelda, omadele. Ja siis juhtus nii, et neid omakesi tuli siia ligi 400 inimest, et oli endale ka suur üllatus. Ja kuidagi sellest hakkaski ja ongi jäänud ja kuna abikaasa on ise pillimees, siis ongi see, et hästi palju on tutvust üle Eesti ja toredaid nii öelda kohtumisi. Ja ise korraldad, ise organiseerid, kõik on ju... Jah, ikka nagu perevärk, lapsed on abis olnud, nüüd juba lapsed tulevad, tahavad teha ja noh, see ongi see, et ei tea, kuidagi alguses mõtled küll igakord, et oi, enam ei tea, kas järgmine aasta nagu viitsid, et tegelikult on üle jooksmine ja kuna me teeme ju üle Eesti kontserte, siis ongi nagu nii, et need üksikud vabad päevad ja siis mõtled, et oi, et nüüd tuleb kodus, siis ma pean suppi tegema ja või leibu või pirukaid või mingid kooki tegema ja siis on palju toredaid sõpru, kes tulevad üle Eesti samamoodi kokku ja siis igaüks, et kuule, ma teen sulle koogi, tahan, ma näitan sul võileivu teha, et noh, et ongi nagu seke, et ei olegi nagu võtnud seda, et nagu mingi töö, vaid see ongi nagu nii tore on sõpru näha, et nad nagu leiavad ka siis selle võimaluse ja aja lihtsalt tulla ja sellepärast nagu ongi siin, noh, kui meil oli see sama nüüd see eelmine aasta, see maalelamise päev, siis Et oli tore nagu lugedagi sealt, et inimesed tulidki selle pärast, et nad olid käinud meie kontsertil näiteks kuskil Vihulas, mitmeid kordi on nagu peaaegu nagu pere tuttavad, ma teretan neid, mul jäävad näod hästi meelde ja siis nad tulevad ja ütlevad, et me pidime lõpuks teie kodusse ka kontsertile tulema, et siis on nagu hästi tore, et nagu tullakse nagu teisipidi ka otsima mind tagantjärgi nagu, et mäletate, ma käisin seal või olin see inimene, et noh, et see on nii tore. Et on tekkinud selline tore kogukonda osa, kellega siis Et sellepärast mina ütlengi, et see nõu on nagu hästi hea, et ta ei ole nagu üldse kaugel Tartustiks, ütleme siis noh, suurlinnas selles mõttes ja samas on meil siin Elva lähedal, samas on kohe nõu lähedal nagu keskkonnapunktina või noh, poe ja apteegi mõttes, et igal pool on hästi, siis see sama see bussiliiklus, mis oli nagu tookord, kui me kodu otsisime, see ka hästi määrav, et lapsed käisid Tartusse kooli, nad ei tahtnud nagu siia kanti kooli tulla, et tahtsid oma sõpradega jääda Tartusse kokku käima ja siis üks käis neljandas klassis, teine üheksandas ja siis oligi nagu hästi tore see, et siin buss liigub iga tund, rong liigub, et aga väga nagu hea liikumisvõimalus ja lastel just see iseseisvumise värk, et sa ei pea neid talutama ega potitama. Annika, mis on sinu kõige ilusam ja eredam mälestus nõoga? Nõuga on ikkagi see, et mul tollel ajal, kui me seda kodu otsisime, juhtus minuga see õnnetus, et mul oli just selja operatsioon ja ütleme, et ma hakkasin siin uuesti käima, et noh, siis see ongi nagu see, et võibolla sain nagu küpseks, kasvasin täiskasvanuks ja nagu saingi aru, et elus on peale töö nagu midagi muud ka, see pere ja nii-öelda enda otsimise moment, et mis sa siin elus lõpuks teha tahad, et kas sa istud ratastoolis ja noh, oled nii-öelda teiste talutada või sa nagu teedki selle kanna pöörde, et ma mäletan, et oli see raske aeg, et kõik nagu kolisid maalt linna, aga meie siis tulime linnast maale, et see oli nagu kõik jaoks mul töö juures, kui ma postimehes töötasin, oli nagu hästi veider, et appikene sa oled praegu maale, just see masu aeg ja raske aeg tuli ja siis ma ütlesin, et jah, et ma kohe tunnen, et ma tahan siia tulla. Ja siis minu jaoks ongi see, et siin sai nagu uuesti alustatud, noh, ongi see käima õppimine, kui elu nagu uuesti alustatud, et ei heidutan nagu ahi kütte ega mitte midagi, et see oli nagu just see, et nagu oleks kohale jõudnud, et kui esimene see soojad ilmad tulid ja palju jalu said siin muru peal käia, siis mõtlen, mul tuli tunne, et juured nagu jalad nagu ronivad sinna maa sisse tissand, et kuidas ma sain seal linnas asfaldi sees elada ja olla, et see nagu oli jah selline vabanemine ja koju jõudmise tunne. Ja muidugi Vapramäe, kus ma siis tegin oma jalutuskäike kogu aeg, et see on nagu jah
samas seda ajalugu ja seda värki ma ei olegi nagu süvenenud, et lapsed on, aga lihtsalt need matkarajad, mis seal on kogu aeg kõndida, ilus sinililleorg praegu, eriti veel ilus, ma arvan, et seal on täis sinine kõik, et väga, väga, väga hea koht käimiseks. Annika, aga lähme vaatame siin aias ringi, no. Sest ma näen seal eemal on see tore lava, kus siis kontserdid toimuvad. Ja. Kas see on täitsa enda ehitatud? Jaa, see on vist äkki meil neljas, aga ta on ka nüüd vist äkki juba 4 aastat vastu pidanud, et iga esimesed korrad olid küll mingisugustest kaubaalustest ja keegi, kellelgi oli mingisugust ehitusmaterjali üle jäänud, siis said endest tehtud ja no kuna ta on ikkagi nagu avatud siin loodusele ja ilmale, siis eks ta ikkagi pehkib ju ära. Et aga jah, siin need nii-öelda eestimaised artistid nii-öelda ka üles astuvad meil. Kes on siin lavalaudadel üles astunud? Ma arvan, et mul võib-olla on lihtsam öelda, et ei ole veel Anne Veski siia jõudnud ja Ivo Linna ja et jäänud ikka enamus või Karl-Erik Taukar ei ole ka tulnud, aga ikkagi tegelikult suurem enamus on käinud või väga palju on käinud just sellist vanema põlvkonna esitajat. Esinejad Vello Orumets on praktiliselt vist äkki oli üks viimaseid esinemisi meie kodu uues. Ja no kõik, Voldemar Kuslap, Heidi Tamme, Boris Lehtlaan, rääkimata siis Mait Maltis, Koit Toome, Karl Madis. Palju. Enne oli jutuks ka, et just kui kogukond on, kes alati tuleb kokku ja kuulab ja siin aega veedab, aga kas oma inimesed siit kõige lähemalt ka tulevad ja on sellised kodused või kuidas lähedasemalt aga on? Meie naabritega on siin hästi tore. Nemad istuvad, vaata niimoodi, kui sa siin praegu lava peal niimoodi peaaegu eks oled, siis nendel on ju ilus vaade oma koduaiast nagu. Et nad on veel, nendel on nagu niisugune õnn, et nad ei olegi nagu, istuvad oma seltskondadega seal. Aga jaa, me oleme ikkagi nagu tahtnud seda, et eelmine aasta me tegime üldse niimoodi, et no lehesilmus reklaamkontsertidega oli see sama, et need, kes need kontserti reklaamid välja lõikasid, need said nagu sellise soodsa hinnaga tulla. Me oleme nüüd tulnud sinule väga erilisse kohta. Ja. Me oleme nii-öelda siia Vapramäe jalamile siis ütleme jõudnud, et kus need nii-öelda, praegu on muidugi siin näete uhke tee meil just, ja. Väga värske ja väga tore, aga vanasti oli siin lihtsalt selline vana teerada, et siit need minu nii-öelda uuesti käimised uuesti alguse saidki siin samas Vapramäel. Kui tihti jalutuskäigud siia toovad? Ütleme, et praegu vast võib-olla korra nädalas. Ma olen nagu nüüd selle korona ajal püüdnud nagu rohkem teha, aga ma praegu ikkagi ütleks, et korra nädalas on nagu aus enda suhtes. Et kui alguses tulime, siis sealt linnast oli nagu see stressi maandamiseks, siis sai küll vist, ma arvan, et üle päeva me käisime lastega. Et hästi palju avastatud seda, küll ühtepidi ringi ja teisipidi ringi ja siit otse läbi ja... Aga nüüd on jah kuidagi, nüüd on muidugi mul see 5-aastane Roland, kes on selline, et vanaema lähme jalutama. Et on nagu hea uuesti meenutada ja uuesti nagu vaadata. Ja muidugi kõik on siin uuenenud, need igast infotahvlid ja värgid ja et väga, väga tore. Jaa, aga lähme seame ise ka sammud siis teele. Et siit matkaradadest ja sellest värgist, et tuleb mulle meelde, et mida rääkida siin, mis toredat on meil siin juhtunud, on see, et kui me elasime linnas ja oli juttu, et me otsime maale kodu ja me siis lõpuks nagu siia jõudsime, siis oli õudne õhin see, et veel oli lubanud, et kui me maale kolime ja siia tuleme, siis võivad kohe nad minna kalale, kala püüdma. Nii. Kõik mõeldud, tehtud, käidi, osteti õnged, tuldi kõik siia. Mul oli just see selja opp, nagu ma rääkisin ja siis mina olin kuidagi kodus, seal ei olnud väga hea mul tulla. Aga nemad tulid siis, Kadi ja Mari ja Velno tulid siis siia kala püüdma meil. Päris hämar oli juba õhtune aeg ja
Ja neil ühesõnaga juhtus selline asi, et ma räägin seda pidi siis, mis mina mäletan, et nad tulid õudse õhinaga koju, emme, tule vaata, kelle me kinni püüdsime. Ma mõtlesin, et käisid kalal, no nüüd said mingi piraka kala, tead. Me ei jaga kaladest midagi, ei ole kala inimesed. Ja mis nad siis olid kinni püüdnud? Sillalt alla visates oli õnge külge või nii-öelda siis jõhvi külge jäänud nahkiir. Nii et ühesõnaga nad püüdsid kinni nahkiire, kes oli siis ennast selle jõhvi külge sinna kuidagi oma selle tiivaga jäänud ja see oli nagu selline avastus, et ma olen ka päris nahkiirt kohe päris niimoodi lähedalt näinud, et siis meil oli selline päästeoperatsioon ja jah, jäi meil ikka, et võt tulime kalale ja saime hoopis nahkiire. Ja, ujuv nahkiir. Ja. Me olemegi ju kohe selle kalapüügi koha juures ka, nii et siis saame seda kohta lähemalt vaadata. Aga Annika, kui kontsertite juurde nüüd veel tagasi tulla, siis kas selleks aastaks on ka mingisuguseid plaane või isegi täitsa reklaamitud välja juba mõni üritus? Jaa, meil ütleme koduõue kontserte me ei ole veel välja jõudnud reklaamida, et ikkagi see aeg on nagu praegu selline nii haprakene, et täna räägitakse üht omme teist ja aga kindlasti tuleb Paul Neitsovi kontsert meil koduõues, me siin oleme korraga mõtlenud, et Kaire Vilgatsega kindlasti tahaks ikkagi Ivo Linnat meie koduõuele, tema ei ole meile veel jõudnud ja kedagi veel noorematele ka siin, et vaatame, mõtleme, aga me teeme nagu üle Eesti neid kontsertuure, et meil on siin nüüd siis aprill sai meil kohe läbi, eks ju selles mõttes selle koronaga, aga mai, juuni on selline tore komplekt nagu kolm meest, naine ja 90-ndad. Nele Liis, Lauri Liiv, Märt Avandi ja Johan Randere siis nii öelda viivad meid oma lapsepõlve ehk 90-ndatesse. Ja teine tore kontsertisari, mis on tulemas, on juulikuus on Mr. X, mis on siis Georg Otsast räägib. Ja seal on siis proua Katrin Karisma, Hanna-Liina Võsa, Lauri Liiv, Reigo Tamm ja taas Johan Randvere siis, kes neid klaveril saadab. Ja see on ka selline tore pooleteist tunnine tagasi sõit päris sinna kaugetesse aegadesse. Ja maikuus tahame Pauliga ikkagi teha nüüd emadepäeva kontserte, et vaatame, kuidas need õnnestuvad. Loodan väga, et need ikkagi toimuvad. Loodame. Kevad juba poeb põue. Kevad poeb põue, näed. Väiksed sinililled siin askeldavad. Inimesed, tulge, nautige loodust. Olge terved, olge hoitud. Ja Annika, kui kevadesse midagi soovida vaatajatele ja kuulajatele, mis see olla võiks? Ongi see, et inimesed, tulge õue, tulge loodusesse, hoidke kokku. Ja hoidke siis nii-öelda vahemaad, aga tegelikult ongi ammutage sellest, mis meil on ümber ringi, et me ei pea kivimüüride vahel olema, et tulge välja, tulge nõkku. Oi, kui tore! Koerad! Nii tore! Aitäh! Ja muidugi, et jälgiksid neid hoovikontserte ju ka inimesed. Jaa, www.kontsertkorraldus.ee, sealt leiab infot. Mis toimumas on. Saab nautida elavat muusikat. Ja. Aitäh teile. Aitäh, Annika. Me olime külas täna Annika Tellissaarel. Kuhu läheme järgmine pühapäev? Vaadake järgmine pühapäev.